Hơget anai? Hă? Hơget anai? Lơblang yơh. Ia, ĕp lah, rŏ lah. Ia, ĕp yơh. Tŏ rŏ, tŏ rŏ. Bơñet pơ̆n. Krŏ anai, anai, anai. Ôh, kơ anai ñu gir pŭk. Anai, pŭk aja. Tê ơi anai. Ia hơbê, mơ̆ ia hơrê. Pit, ƀơ̆ng blang rai. Ƀơ̆ng tŏ sang ƀa, ƀơ̆ng đar. Ƀơ̆ng tŏ sang ƀa. Anai, mai mă tĕ yơh. Anai. Cơ quan nhân dân.